Assalamualaikum guys. Hari ini Mama Kia membuat cemilan yang sangat cocok di musim hujan, yaitu bolu pisang kukus. Kebetulan di rumah ada pisang tanduk yang sudah matang sekali, jadi daripada dibuang, akhirnya saya buat bolu pisang kukus. Ini dia tampilannya, cantik sekali. Apalagi rasanya guys, luar biasa, sangat cocok untuk menemani minum teh ya di sore hari. Salam sehat selalu, selamat mencoba.